Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi relata ba ita-boot sira liga ho enkontru semanál entre Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru relata ba Prezidente Repúblika kona-ba rezultadu konferénsia APCC ka Komunidade Luzu Aziátiku ne'ebé hala'o iha semana rua kotuk ne'ebé la'o ho susesu. Aleinde ida-ne'e, informa mós ba Prezidente kona-ba iha semana ida-ne'e Primeiru-Ministru sei hala'o vizita servisu nian ba iha munisípiu Covalima hodi haree diretamente kona-ba prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha munisípiu Covalima. Nune'e mós relata ka informa ba Prezidente kona-ba planu atu sei hala'o vizita ba Singapura. Nune'e, iha okaziaun ne'e, jornalista sira mós tenta husu ba Primeiru-Ministru liga ho pozisaun Myanmar nian, tanba daudaun ne'e sira la apoiu Timor-Leste ninia adezaun ba organizasaun ASEAN ne'ebé sei akontese iha fulan Outubru tinan 2025 iha Malázia. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña deklarasaun Primeiru-Ministru nian liga ho Timor-Leste nia pozisaun liga ho deklarasaun husi nasaun Myanmar nian ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Ohin mai, informa Prezidente, agradese ba Prezidente nia laran-luak hodi apoia no partisipa mós iha foin daudaun konferénsia países, konferénsia komunidades luso-aziáticas ne'ebé hala'o durante loron rua. Ema hotu kontente, sira hotu kontente, balun fila ne'e tanis, mas ida-ne'e ne'e, ida-ne'e kultura. Ida-ne'e kultura, oh, la'ós ida-ne'e kultura, ida-ne'e identidade mós. Ita ukun-an tiha ona, mas Tugu, Flores, sira iha Sri Lanka, iha Goa, sira la ukun-an. Maibé, buat ida ke hanesan halo ita hakbesik ba malu. I ida-ne'e importante ba ita, ba Timor. Importante hodi fó-hatene mós ba mundu katak kuandu iha laços de amizade entre komunidades, rai seluk-seluk nian, ita bele garante pás iha mundu. Iha tempu ida ne'ebé ita labele ko'alia pás, ita ko'alia, ita husu ba malu ne'e, la'ós dehan ne'e pás ona, lae. Funu ne'e bainhira maka atu oho hotu tiha ema. Tanba mundu agora, lei internasionál ne'e aplika de'it ba kuandu rai boboot sira-ne'e iha interese sira-ne'e sira. Kuandu buat ida ke la, sira nonook. Hanesan problema Gaza, imi kala tuir loroloron, problema Ukránia, problema ne'ebé tan, tanba ne'e mak asoens hanesan loron ida, loron rua, ita hasoru malu ho komunidades luso-aziáticas. Buat ne'e halo ita hanesan fó laran ba malu, fó laran ba malu, hodi bele asegura di'ak liután pás iha rejiaun, no bele mós asegura pás iha mundu. Primeiru-Ministru portugés hakerek surat ida mai, hodi kongratula. Depois de ne'e hotu tiha, Ministru Negósius Estranjeirus Portugal nian dehan, ei, tinan seluk mai halo iha Portugal ba. Sira mós sente katak buat ne'e di'ak, komunikasaun ne'ebé di'ak entre povos. Ne'ebé, ne'e mak ha'u informa hela ba Prezidente. Ha'u informa mós ba Prezidente katak iha Konsellu de Ministrus 29 de junho, ami diskute ona kona-ba planu de asaun ba ekonomia azúl. Planu, programa. Ami aprova tiha, agora iha hela ministru sira para fó mós sira-nia hanoin, ikus fali mai, kuandu ami hetan tiha ona, ami sei halo konsulta públika. Hanesan ba imi, ba intelektuais sira, ba joven sira, konsulta públika ida para hotu-hotu hatene saida mak ne'e. Buat ne'e ne'e di'ak ka lae ba futuru oinsá. I nune'e mós depois de konsulta públika tiha, maka sei halo. Ita temi karik dehan la'o ba komunidade sira ne'ebé besik tasi, no dook husi tasi mós, hodi ita fó hatene, fó hatene, tanba buat ida be dehan katak mudansa klimátika estraga fatin oioin de'it. Loron ida, rai han, ahi han rai ne'e, ui. Semana ida mai fali, udan fali, uma, saida sira-ne'e hotu, bele lori hotu. Mudansa klimátika. Ita-nia sorte, rai ki'ik ida. Ya. Ita-nia problema mak kala kuandu la udan, la udan, ita sosa de'it fó son ona. Mas kuandu udan mós, ita mós iha problema barak. Ne'e duni, ne'e mak ha'u informa ba prezidente. Informa mós ba prezidente katak aban loraik, aban to'o Suai, husi Suai ba Fohorem, Fatumea, Fohorem, ba haree estrada sira-ne'e, tanba iha agostu ne'e, iha ona komité revizaun orsamentu, atu haree loloos osan ba saida. Ne'e mak hatene buat ne'e hotu, ita temi dehan ida-ne'e prioridade. Ai ne'e bele tinan seluk fali. Lae, ita nune'e hela de'it, nune'e hela de'it, ita la hatene gasta osan Estadu nian. I mós informa prezidente iha 4 de agosto, to'o 20 de agosto, ha'u, imi sei la haree ha'u, tanba ha'u sei la la'o, tun sa'e, ha'u iha de'it ona finansas hodi, ó foti demais, ó la hatene gasta, ida-ne'e. Ne'ebé ita korrije malu, hadi'a malu, ezije ba malu responsabilidade, ezije ba malu halo ho di'ak. Aban mós, ha'u informa prezidente, aban mós, atu ami diskute lei ida be kria EPIP sira be, ita buat ida. Mas fila fali ba antigu, ne'ebé tenke tau matan, hodi haree, tanba lae, osan ita gasta arbiru, buat ne'e la la'o. Ha'u informa ba prezidente katak domingu mai ne'e, atu bá halo vizita ba Singapura. Tanba prezidente bá tiha ona ne'ebá, i ministru, primeiru-ministru Singapura, husu dehan, bá halo vizita ofisiál. Prezidente mós, depois, ha'u fila fali, nia mós sei bá Guiné-Bissau, CPLP, ne'ebé ita hein katak iha CPLP nia laran mós, problema ida Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e mós, nune'e hela. Ne'ebé ita la aat liu, la di'ak liu, maibé mós la aat liu. Ida-idak enfrenta ninia difikuldades. Ida-idak enfrenta ninia problemas. Mas ita buka took, ita la'o, la'o, la'o ba oin. Importante liu mak pás, estabilidade. Ohin, iha graduasaun estudantes Fakuldade Direitu UNTL nian, mas halo apelu oan ida, la'ós ida be ita diskute problema barak, mas halo apelu oan ida para sira bele komesa hanoin katak sira-nia koñesimentu ne'e la para ohin. Aban ba futuru, buat ne'e sei loke tan, sira tenke aumenta tan sira-nia koñesimentu. Tanba lae, ita ukun an tiha, ita mak depende hela de'it ema seluk, Tanba ita la domina lian portugés, ita la domina lei, ita mak depende hela de'it, depende hela de'it. Ema hakerek ita lee hotu la hatene, ita asina de'it. Lee hotu la hatene, asina de'it. Mas afinál, asina sala tiha fali. Tanba ita la hatene. Ne'ebé, ita la'o neineik, la'o ba oin. Ita la'ós dehan la'o di'ak. Ita halo sala barak. Mas, kompara ho rai seluk, ita mós la'ós aat liu sira. Ne'e duni, mak ne'e de'it, obrigadu barak, obrigadu barak. Exelénsia Prezidente Repúblika kongratula nonu governu ne'ebé maka kompleta ona tinan rua iha tanggal 1 de julho, i Prezidente Repúblika konsidera katak dezenvolvimentu iha mandatu nonu governu ne'e la'o maka'as loos, maibé presiza reestrutura membru governu ne'ebé maka la hatudu prestasaun servisu di'ak. Pozisaun Primeiru-Ministru nian ba deklarasaun. Oh, aban ne'ebé mak, aban mak ne'ebé ko'alia. Sira. La aseita Timor-Leste atu adere ba ASEAN. Ne'e la'ós problema, ha'u la hatene tanba sá. Tanba iha reuniaun iha Malázia, sira mós apoiu. Ha'u sente katak tanba ema Myanmar ida mai ne'e ko'alia, ida mai husi Luzu, komunidade Luzu Aziátiku ne'e. Nia mai mak nia temi, nia temi, oh, ami book an la di'ak, mas tanba ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u mai sa'e mai, tanba rejime, buat sira-ne'e hotu, mas ami ko'alia ba malu, dehan, ida-ne'e la ko'alia polítika, ne'e duni maka ema ida la halo komentáriu, sira kala rona, ema ida la halo komentáriu buat ida. Ne'ebé ita lalika preokupa ba ida-ne'e. Agora ne'e Ministru Bendito. Imi koñese Ministru Bendito ne'e? Koñese ka? Ida be nunka iha rai-laran ne'e. Iha de'it rai-liur de'it ne'e. Ne'e mak Ministru Bendito ne'e, MNEK. Ho tan vise-ministra, sira agora tuir hela reuniaun iha Malázia, ne'ebé ha'u hanoin sira esklarese malu, mas ne'e ita lalika hanoin barak kona-ba ida-ne'e. Pakote fiskál tinan oin ne'e. Sira? Pakote fiskál tinan oin ne'e menus ba 1.8 kan, ne'e razaun saida? Seidauk diskute tan, ha'u ohin dehan ba imi, dehan ha'u informa ba prezidente, dia 4 de agosto to'o 20 de agosto, ha'u sei prezidente, ha'u prezidente CRO, Komité Revizaun Orsamentu, para atu dehan katak, ó husu barak, mas tinan kotuk ó la halo, oinsá mak ó husu nafatin. Ida-ne'e husu uitoan, mas nia halo, fó tan ona. Ida-ne'e, ó mai husu kedas ona dehan, buat ne'e, be ha'u aumenta karik oinsá. Primeiru-Ministru, pergunta kona-ba Myanmar nian, liuliu oinsá pozisaun nasaun membru ASEAN sira seluk, hafoin deklarasaun Myanmar, mas pergunta sira tan, karik governu Timor-Leste sei muda nia pozisaun liuliu kona-ba suporta National Unity Government. Oh, ha'u dehan tiha ona katak ha'u la responde. Tanba Ministru Bendito, Ministra Milena, iha ne'ebá hela. Husik buat ne'e la'o, ita tau problema boot halo saida. Problema boot ha'u mak kria duni. Ha'u iha ne'e duni. Antes de bá reuniaun, em setembro de 2024, iha Jakarta, imi buat ki'ik ida ke ita husu ba malu dehan katak husik ba sira depois rezolve.